Bonvenon al Xi'an. Ĉi tiu urbo estas fama por esti proksima al la Terakota Armeo, sed dum mia vizito mi ankaŭ veturis la silkan vojon norde al monaĥejo por koni la monaĥo Miaohui. Li klarigis la historion de budhismo al mi, kaj mi poste intervjuis lin Esperante. Rigardu. Tiu ĉi monaĥejo apartenas al Hana budhismo. Aha. Budhismo furora en Hana regiono. La alia estas Theravada budhismo furora en suda parto de Ĉinio. Aha. Kaj ankaŭ Tibeta budhismo furora en Tibeto kaj Mongolio. Ĉiuj budhismoj havas siajn ĉefajn trajtojn. Mi parolas al vi pri Hana budhismo. Tio estas la unua halo de Hana budhismo. Halo de Vito. Vito estas budhisma generalo. Lia ĉefa tasko estas protekti budhismo. Fakte, li estos la mila budho en tiu ĉi periodo post Shakyamunio. Maitrejo estas la sekva budho post Shakyamunio. Li ridas ĉiujn ridindulojn kun granda stomako. Li povas toleri ĉion, tute netolereblan aferon. Tio estas la ĉefa halo de Shakyamunio, kreinto de budhismo. Shakyamunio estis vera homo. Li naskiĝis antaŭ pli ol 2500 jaroj en nuna Nepalo. Li naskiĝis en la familio de reĝo, sed poste li ne volis fariĝi reĝo, do li fariĝis monaĥo por trovi solvon helpi vivestarojn liberiĝi el suferoj. Do post kelkaj jaroj li meditis kaj iluminiĝis, fariĝis budho. En siaj restaj tagoj de sia vivo li vojaĝis al diversaj lokoj por propagandi budhismon, kion li eltrovis. Tio estas Yada statuo de Avalokiteshvaro, Guanyin Pusa, en ĉina lingvo. Fakte, li estas bodhisattvo tre plaĉa en Ĉinio. Laŭ noto de budhismo li estas viro, sed en Ĉinio oni moldis ĝin en formo de virino. Ĉar kiam budhismo kondukiĝis en Ĉinio, Ĉinio estas lando feodisma. Kaj la virinoj havis malsuperan pozicion kaj ne rajtas montri sin ekstere. Do bodhisattvo ofte sin montris kiel virino por helpi ilin kaj eduki ilin pri budhismo. Do ĝuste pro tio en la imago de ĉinoj bodhisattvo Avalokiteshvaro estas virino. Li veturis al nia lando kun sia hundo. Li sidis sur la hundo. Ambaŭflanke de la halo estas nomkartoj de penatoj.
Mi petauras che la substrato estas sufiĉe malpura. Ne gravas. Estas la vera silka vojo. Mi tre curiosas pri budhismo. Ni rakontis al mi la historion, sed estas aliaj demandoj kiuj mi havas. Ekzemple, uno el la plej famaj partoj de budhismo estas la renaskiĝo, la reenkarniĝo. Yes. Ĉu vi povas klarigi al ni kiel ekzakte funkcias? Yes, certe. Ĉar fakte renaskiĝo estas ankaŭ ordinara fenomeno en Ĉinio. Ĉar nia vilaĝo, la amiko kaj samlernejano de mia patro ekmemoris de la infaneco, ke li estis porko en du el siaj vivoj. Ĉu estas normala? Che vi memoras vian antaŭa vivon? Yes, por iuj homoj estas tute ordinara afero. Kaj ankaŭ mi kontaktis kun specialaj personoj, kiuj scios pri la estonta vivo. Do via ci tie oni havas la Hanan budhismo. Yes. Kio estas la malsimilezoj inter la Hana budhismo kaj la ekzemple la Tibeta budhismo? Yes. Ĉar vi diris ke vi spertas la Tibetan budhismo. Yes, certe. Kiam budhismo kondukiĝis en Ĉinio, furore regis Hana budhismo, kaj poste reĝo de Tibeto prenis edzinon el iu princino de Tang-dinastio. Tiam la nova edzino kondukis budhismon de Hana regiono al Tibeto. Certe li prenis alian princino en Nepalo, kaj ankaŭ budhismo de Nepalo kondukiĝis al Tibeto. Post iom da tempo, ili kondukis budhismo rekte de Hindio, kaj poste ili kreis tibetan lingvon laŭ sanskrito, por speciale por traduki budhismajn verkojn. Tio estas la konduko de budhismo en Tibeto. En la nunaj tempo, con la apliko de nova religia politiko de nia lando, pli kaj pli furoras budhismo de diversaj skoloj, kaj ankaŭ tibeta budhismo kondukiĝis en Hana regiono. Do en Hana regiono estas ankaŭ multaj monaĥejoj de tibeta budhismo. Kaj ĉu vi povas rakonti al ni via tipan tagon? Yes. Mi estas monaĥo. Kutime ordinaraj monaĥoj ĉefe elspezas sian tempon en praktikado de budhismo. Ĉi tie ni ellitiĝas je la kvara, poste ni recitas sutron por ĉirkaŭ 1 horo, kaj post tio ni prenas matenmanĝo. Kaj post la matenmanĝo ni praktikas sole. Iuj recitas sutron, iuj lernas pri budhismon, kaj iuj recitas Amitabhon kaj aliaj. Do tio daŭras ĝis la tagmanĝo kaj certe vespermanĝo. Post la vespermanĝo oni denove kolektiĝas por reciti sutron en la vespero. Poste do ili iros por ripozi. En la tago, krom la praktikado de budhismo, ni monaĥoj ankaŭ faras diversajn
laboroj. Iuj ĉefe okupiĝas pri kuirado, iuj purigado, iuj terkulturado kaj aliaj. Fakte mi estas iom speciala kaj malsama. Ĉar mi respondecis pri helpo al deprimintuloj kaj pri ankaŭ instruado per interreto pri budhismo kaj Esperanto. Do en libera tempo mi ĉefe estas ĉe la komputilo. Dum mia memlernado mi ne sentas ke mi estas ĝoja. Ĉar mi ĉiam havas diversajn celojn, sed post kiam mi atingis la celon, mi trovis ke trovi celon ne donis al mi sufiĉe da feliĉo. Poste mi trovis ke la kaŭzo kuŝas en mia avido. Mi ĉiam avidas ke mi fariĝu kia homo, sed mia vido ne estas tute kontentigebla. Do ĝuste pro tio venis mia kordoloro. Mi do volis ĉesigi ĉion en la miaj avidoj. Sed kion fari? Mi do supozis, eble fariĝi monaĥo estas efika metodo por tio. Ĉar en Ĉinio la monaĥoj kutime zorgas pri nenio, laŭ mia imago. Jes, kaj al mi ŝajnis ke vi estas tre feliĉa homo. Jes, certe, mi estas feliĉa, sed ankaŭ mi zorgas pri multaj aferoj. Mi ofte kontaktas kun deprimituloj kaj kun tiuj, kiuj perdis memfido por daŭrigi la vivon. Sed mi opinias ke mi estas feliĉa en helpado al ili. Tre interesan intervjuon. Dankon pro via tempo. Dankon por montri al mi vian monaĥejon. Mi ege ŝatis la sperton. Dankon. Okej. Tschüss.